Fihlulo wa makondlo, nkata mina mhe ndzi twa ndlala. Vanhu lava va ha xuxa, a va se lava ku ndlala. A ho pfa hi kunguhata leswaku hi nga dya yini loko va nga se ndlala. Phela a ndza ha koti nchumu, ndzi khomiwe hi ndlala. Mina namuntlha ndzi navele ku dya tibokhati, ndzi cakunya lapi ra suti ya ntswatsi. Ha ku nandziha ka swona ku covolotela anarhoko ya wansati. Tolo edulwini ndzi vone saka ra tiboncisi. Kumbe a wu lava hi kovotla xinkwa xa bekara ya ka Boncasi? Kumbe hi dya lapi ra bokhati leyo xawula swonghasi? Phela ha ku xawula ka rona lapi ra bokhati ri xawula swonghasi. Kumbe hi va dyela swiambalo swa vona leswo durha ntsena? Kumbe hi va dyela masokisi, hi wa dyela nsele? Xiboho xo hetelela xi na wena tanihi kondlo ra xinuna. Xileriso xo namuntlha hi nga dya yini xi huma eka wena tanihi kondlo ra xinuna. A hi ngheni ewadiropeni hi dya lapi. Guja leri nga ta pona ri ta va ri ve na laki kumbe nkateko. Hi makondlo vanhu va hi rhurhela etindlwini ta vona kambe a hi na danki. Ha swi tiva leswaku vukona byerhu etindlwini ta vona a va tsaki hi hina, a va tsaki hi Rivalani Jonathan Ngomane.